हेलो एंड वेलकम टू नॉलेज एंड क्विज यूनिवर्स। हमारी आज की क्विज का टॉपिक है इम्पोर्टेंट रिवॉल्यूशंस इन इंडिया। सो डू वॉच दिस क्विज टिल द एंड एंड सब्सक्राइब टू दिस चैनल फॉर मोर सच कंटेंट। लेट अस स्टार्ट विद द क्वेश्चंस। हरित क्रांति का संबंध किस क्षेत्र से है? ग्रीन रिवॉल्यूशन इज एसोसिएटेड विद व्हिच फील्ड? एग्रीकल्चर। कृषि से संबंधित है ग्रीन रिवॉल्यूशन। हरित क्रांति का संबंध कृषि और एग्रीकल्चर से रिलेटेड है। भारत में हरित क्रांति के जनक कौन है? Who is the father of green revolution in India? The correct answer is M.S. Swaminathan. M.S. Swaminathan is the father of green revolution in India, and recently he is in news because he has been awarded Bharat Ratna. In 2024, he is receiving Bharat Ratna, and he is the father of green revolution in India, M.S. Swaminathan. Some more information about M.S. Swaminathan. His full name is Mankombu Sambasivam Swaminathan, and he was an Indian ergonomist, agricultural scientist, plant geneticist, administrator and humanitarian. उनको बहुत awards मिले हैं. He got Shanti Swarup Bhatnagar Award in 1961, Padma Shri in 1967, Raman Magsaysay Award in 1971, Padma Bhushan in 1972, Albert Einstein World Science Award in 1986, World Food Prize in 1987, Padma Vibhushan in 1989, and now in 2024 it is declared that he will be awarded with Bharat Ratna. He passed away last year in 2023 at the age of 98 at his home in Chennai. श्वेत क्रांति के संबंध किस क्षेत्र से है? White Revolution is related to which field? Milk production is the correct answer. श्वेत क्रांति दूध उत्पादन से रिलेटेड है। श्वेत क्रांति के लिए अन्य कौन सा नाम प्रयोग किया जाता है? What is another term used for white revolution? Operation Flood. Operation Flood is the correct answer. And also because of Operation Flood and the White Revolution, today India is the largest producer and largest consumer of milk in the world. भारत में दुग्ध उत्पादन के जनक कौन है? Who is the father of milk production in India? The correct answer is Dr. Verghese Kurian. Dr. Verghese Kurian is the father of milk production in India. वर्गीज कुरियन निम्नलिखित में से किसके संस्थापक थे? Dr. Verghese Kurian was the founder of which of the following? He was the founder of Institute of Rural Management आनंद, ग्रामीण प्रबंधन संस्थान आनंद के संस्थापक थे डॉक्टर वर्गीज कुरियन. Information about works by Dr. Verghese Kurian. In 1949, he was sent by the government of India to Anand to look after their experimental creamery, and this place later became Amul. In 1965, National Dairy Development Board was established and Dr. Kurian was the head of this place. In 1979, he founded the Institute of Rural Management Anand. He received many awards. He received Raman Magsaysay Award in 1964, Padma Shri in 1965, Padma Bhushan in 1966, World Food Prize in 1989, Order of Agricultural Merit in 1997, and Padma Vibhushan in 1999.
Amul, as we know, has played a very important role in milk production and production of milk related products. So who was the founder of Amul? Amul के संस्थापक कौन थे? The correct answer is त्रिभुवन दास पटेल. डॉक्टर वर्गीस कुरियन ने अमूल में काम किया था, बट उसके फाउंडर थे त्रिभुवन दास पटेल. नीली क्रांति का संबंध किस क्षेत्र से है? ब्लू रेवोल्यूशन इज एसोसिएटेड विद व्हिच फील्ड? The correct answer is aquaculture. फिश प्रोडक्शन, बेसिकली फिश और मैराइन एनिमल्स जो होते हैं उनके प्रोडक्शन से रिलेटेड है ब्लू रेवोल्यूशन. भारत में नीली क्रांति के जनक कौन है? हु इज द फादर ऑफ ब्लू रेवोल्यूशन इन इंडिया? The correct answer is Dr. Arun Krishnan and Dr. Hiralal Chaudhary. They are the two people who are the fathers of Blue Revolution in India. स्वर्ण क्रांति का संबंध किससे है? What is Golden Revolution associated with? Honey production and horticulture. Golden Revolution is associated with honey. Honey is golden in color, right? So Golden Revolution is associated with honey production as well as for horticulture. लाल क्रांति किससे संबंधित है? What is Red Revolution related with? Red Revolution is related with production of tomatoes and production of meat. पीली क्रांति किससे संबंधित है? What is Yellow Revolution related with? The correct answer is oilseed production. Oilseed production, and that too particularly mustard oil and sunflower oil. So oilseed production जिसमें मस्टर्ड और सनफ्लावर ऑयल का यूज़ किया जाता है, बेसिकली ये निकाला जाता है फ्रॉम द सीड्स. ओके, मस्टर्ड ऑयल और सनफ्लावर ऑयल के प्रोडक्शन को येलो रेवोल्यूशन का नाम दिया गया. With this we have come to the end of today's quiz. I hope you learned something. Please like, share and subscribe to this channel for more such content. Thank you for watching. See you again.